Lai thanai salo Kokborok Roman script no twiwi haste gwnangwi TSU, TISF rwngswngnai tei swngnaijakrokno khobwi Kokborok Roman script no hamjaknairok khorang tisa laima bisingtwi Roman script ni gosimung mankha. Phiyaba TBSE ni bwkhaktwi gosimung manphano CBSE board o tabukbo Kokborok Roman script ni gosimung manyakho. Bwskang February 24 salmario CBSE ni Kokborok amchukmung wngnai. Abono twiwi tini phasalo RSKC mothani bwkhaktwi kaisa koktum panda ringjakha. O koktum pandao manjakha RSKC ni chairman Bikas Roy Debbarma, convener Mintu Debbarma, adong okra Atul Debbarma akusong. Kaham. Chini Kokborokni print media tai electronic media ni simi phainai adong se borok jotono Roman script for Kokborok choba RSKC ni wngwi nai ang chairman tei ani loge chini convener borom gwnang advocate Mintu Debbarma tei chini senior member borom gwnang Atul Debbarma, borok chwng kwthamni wngwi nai, tei RSKC ni bebak adong songni wngwi nai, borokno ani khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharo. Norok se mano, thanai 29 tarikni simi kisa tungphla laijak, Kokborok script no, script ni issue no twiwi nai. Hingke abo ghotona chokre TBSE ni president ni tongmung kobor ni dara twi yang yang wngwi thangkha. Hingke chini movement to aboni swkang ni simi no chengwi tongmani norok se mano. Basically chini movement ni je prime focus tongmani abo hwnkhe CBSE se tongmani. CBSE bo Kokborok curriculum o hapmani ulo CBSE ni je Kokborok question paper tei swimani aborok tambai wngnai wngya abono twi kok banglaimani balukjak. Norok sai mano je May mas thangnai bisini May talo Chief Minister kaisa chithi swi hormani Leader of Opposition, borok gwnang chini Animesh Debbarma. Aro bo je jukti rok phunukmani ta je wngkha CBSE borok bai script bai question paper set khlai manya. Hingke tei kaisa jukti phunukmani yaphangni salni simi TBSE o Kokborok Bangla script bai no phwrwngjagwi tongo, Bangla script bai no porikha bo nai tongo, hairok jukti rok phunukjak. Hingke abo lo hwnkhe chwng sakha je o jukti rok to asole kokni jukti, mane samungo chukjaknai jukti ya. Nwng boi se Bangla script bai khlaiya hwnkhe ba chwrairok ba Bangla script bai no swinai ta, dagijaknai ta, dagijakma hai wngnai nai. Hingke am bagwi bono swngkha chwng, norok Bangla script bai je Kokborok boirok sapago, aboni to kono notification kwrwi. Chwng to RTI khlai aborok khe rijak. Hingke notification se kwrwi hingke norok le bo wngkha bai, bo jukti bai wngkha ba Bangla script bai boi rok swnam ba. Hingke ta aborokno phunugwi nokni je bhul samungno, chaya samung norok khlai tongmani, abono norok legitimacy rinani ta naidi, abo chaya. Tei kaisa kok hingka khe, tei kaisa fact, jeta Tripura o graduation level o, post graduation level o je porikha wngwi tongo Kokborok ni. Aro bo nukjak 99.999999% no Roman script bai no swijagwi tongo. Bibhinno dal bidal nini, tamo hwn bono je exam rok wngwi tongo. TSR ni exam rok, ni exam rok. Aro rogo bo Bangla script bai baksa baksa Roman script bo question khlai phuru samungwi thepajago. Hingke bai script bai tongwi tongo. Hingke aborokno jukti phunugwi nai. Saka je nokni abo chaya, norok tei kaisa chithi rohordi CBSE o. Hingke abo se borok chithi rohoya, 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 wngmang, wngmang, wngmang. Paithago January ni 12 tarikho kaisa chithi rohojakha. Boni simi Director Education, Director School Education simi. Hingke o chithi je rohorjakha, o chithi rohorma bo Cheu bo tai ta thwithung, latha bo ta baithung, amtwi jat. O of the students, they want to use Roman script during examination. So you are requested to take action as you deem fit. Abo wngkha actually je language bai chiri swijakmani. Hwnkhe tabuk question phaio, Chief Minister ni dagimung bai Director School Education bo je o chithi rohorkha CBSE no. Buphuru rohorkha? January ni 12 tarik. Ekdom nini boktogo phnangwi twi lomang lomang twi boktok jora phaiphuru se borok chiri swiyo. Phiyaba ni script, CBSE ni script issue no twiwi nai, CBSE o je porikha rok wngnai, abono twiwi je script ni je bepar, abono twiwi chwng take up khlaimani, RSKC take up khlaimani kintu March ni simi, March ni simi chwng take up khlaijak. Hwnkhe CBSE bai chwng take up, directly CBSE bai take up khlaima hwnkhe 2022 ni September ni simi chwng take up khlaijak. Aswk swkangni simi chwng samung tangwi phailaijak. Hwnkhe abono borok o process no amtwi khlai lerwi tonikha, amtwi khlai lerwi tonikha. Abo sawi se lab kwrwi. Hwnkhe CBSE o se, CBSE ni je problem tongmani, abono se chini prime focus khlaiwi chini chobani samung rok khlaina bagwi chwng je suru nukha je abo RSKC saichungni phan bai wnglakha. Tai kubun phan je tongo society o, borokni phan ni chubachu chwng nango. Aphuru se chwng Joint Movement Committee for Kokborok khalaio. Abo to okhli ni kok. Hwnkhe Joint Movement for Kokborok khalai phuru hwnkhe to chini society ni je bodol rok tongo, joto bodol no chwng khobjak. Even norok tabuk jara print media o samung tangwi tongo, nini electronic media o samung tangwi tongo, nokni bodol bo kintu aro khobjak, haiya deba? Hwnkhe tabuk Joint Movement Committee for Kokborok ni je meeting thangkha, kaini meeting thangkha, o kaini meeting o je decision namani, o decision o to chwng indefinite strike ni kok salaijakma kwrwi. Chwng to chini decision tamo tongma ba? Chini decision tongmani je porikhani salo, kaisa porikha to 15 tarik, abo to laikha. Teisa porikha tongo bwskangni 24 tarik phaiwi tongo. Hwnkhe o porikhani salo je je porikha center tongmani, o porikha center o chini borok, guardian, tarpore students organization ni borok, kene social activist, joto borok rok kuthumwi nai protekta examination center ni bwskango chwng porikhani dino phungni simi je porikha paiyasak chwng tongnai, duty rinai. Aboni uklogo duita karon. Maksad, Hindi bai sana thangkhe tamo maksad, tamo karon khai je chini chwrairok je porikha rina thangnai, borokno kaisa mental boost up khlainani. Norok ta kiridi, chwng tongo uklogo. Abo kaisa message. Tai kaisa message hwnkha khe school bisingo, hall bisingo to chwng thangmaya. Aro to chwrairok tongo, tai student, teacher rok simi se tongo. Teacher rok borokno jodi pressure rikha hwnkha khe, chwng kisa misa khobor mankha khe no aboni against o action nai mantwi. Hwnkhe wngkha to amtwi se tongmani. Chini mental preparation bo amtwi wngjak. Je sabo biyang tongnai tongya abo chwng chonglainai hinwi nai. Abo se meeting paimani salnwi ulo hur khlaiwi o Joint Movement Committee o tongnairokni bisingono kaisa bodol indefinite period ni bagwi road blockade ni call rithai rikha. Hwnkhe tabuk kok kaisa kao je abo to kuno particular kaisa mothani problem ya bwle, entire society ni problem. Abo kuno kaisa particular kaisa political party ni bo problem ya, abo entire society ni problem. Hwnkhe entire society ni problem no hwnkhe bono address khlaina no thangphuru hwnkhe no entire society ni je borok rok tongo, stakeholder, jotono twi samung tangna nango. Hwnkhe o particular kaisa organization borok no tam bagwi saichung saichung khlaiwi indefinite period ni bagwi road blockade ni call rina nangkha ba. Hwnkhe call rina nangkha hwnkhe to chwngbo to kaisa obligation kwlai tongo, kwlai thango. Chwng aswk bisi brwi romwi abono twi ei je Roman script ni bepar no twi chwng research khlai phaijak, bibhinno jagao chwng contact khlai phaijak, andolon bo khlaikha, sit-in demonstration bo khlaikha, hwnkhe lamao go bo khlaikha chwng, procession rok bo khlaikha, bikhub misil rok bo khlaijakha. Hwnkhe TSF yaphangni salni simino chini part and parcel tongmani chini je chobao RSKC ni. Hwnkhe aphuru khai TSF bo tongwi manliya. TSF bo borokno support khlaikha. Hwnkhe chwngbo support ma khlaikha, upai kwrwi. Hwnkhe withdraw khlai phuru hwnkha khe kunu phano saya withdraw khlai paikha. Hwnkhe obo hai khlaina thangtani je chini bisingo je kaisa, tamo hwnna bono, communication ni je kaisa challaimung tongmani abo dak dak sijagwi thangkha. Society ni thani sijagwi thangkha, government thani sijagwi thangkha. Chwng je thansa thansa, kwrwngsa kwrwngsa hinwi chiriklai phano chini bisingo kisa challaimung tongo uansuk thani. Hwnkhe aborok to chaya. Hwnkhe chini appeal tongnai joto organization thani, joto mothani thani, joto party ni thani je script and language issue abo kuno particular political party, kuno particular organization ni borokni saichung simi handle khlaijaknai manwi ya. Abo joto milibini handle ma khlai. Abo chaboi khlaijaknai manwi se. Hurum darum khlai khlaijaknai manwi ya. Abo political mileage najaknai kuno manwi ya. Tam bagwi hwnkha khe 1979 ni simi tabuk 2024, 45 years wngkha. 45 years lai thangmani ulobo script issue no solve khlai malaiya. Baksa salaio, tam bagwi solve khlai manya, tam bagwi solve khlai manya. Kaisa karon bai no solve khlai manlaiya. What is that reason? O reason wngkha jotono, jotono o issue no saichung saichung handle khlaina naio. Jotono saichung saichung handle khlaina naio, credit nana naio. Are baba, credit nana to kok kotor ya bole, problem solve wngma se kok kotor. Hwnkhe chini borok rok, Kokborok sanai rok, jotono o uansukma o sogwi ya hwnkha kai, o realization o sogwi ya hwnkha kai, chini abo chwng successful khlai maya. Am bagwino chwng sao, abo salsa salnwi ni choba bai chwng solve khlai maya. It may take 1 year, it may take 2 year, it may take 3 years or like that. Chwng choba kolok chalokna bagwi sak sak tiyar ma tongnai, bwkhano bo amtwi khlai khatanwi ma tongnai. Hwnkhe tini norokno chwng achomsa kobogwi nahama hwnkha khe am bagwi se bwskangni 24 tarik wngkha CBSE bai twiduljak class 10 ni porikha, that is, madhyamik porikha, CBSE ni madhyamik porikha. 12 to paikha, 12 to miyao paikha. Hwnkhe miyao, naidi, miyao bo ang sapung nogo tongtwi tino phone bai yang yango khobor rok khlaiwi, biyango tamo wngkha wngya khobor nai tongo. Hwnkhe je jagao school teacher ni phone number tongo, ba je jagao jugar khlai mankha, phone number collect khlai mankha, aro directly contact rok khlaikha. Hwnkhe nukjakha, motamuti kwbangma school-o no Bengali script bai swijakha. Jemon romdi tabuk wngkha Shishu Vihar. Shishu Vihar hwnkha khe aro je duty khlainai chini borok, chini borokni bagwi bo kok sawi manliya kwrak khlaiwi. Hwnkhe aro khe Bangla script bai swinai bangwi thangkha. Abar ang bumung khuna muchungya, bumung khuya, khuya no tongmani chao. Nini Umakanto o je khlainai rok. Aro poila haino pressure create khlai rikha, Bangla bai ma swinai, Bangla bai ma swinai. Bisi khlai wanjwi teacher rok. Keno chini borok, Kokborok sanai khoroksa teacher tongmani bo bono strongly oppose khlaikha. Anthani phone sokpaikha. Phone sokpaikha hwnkhe loge loge ang regional director no phone khlaikha Guwahati o. Motwi motwi wngwi tongo, nokni to kok tongmani je Roman script, Bengali script hinwi kwrwi joto script no allow khlaijak. Tam bagwi nini teacher rok wngkha khlai hwnkhe hai. Abo tongna kok ya, ang tabukni instruction riwi tongo. Hinwi nwng ta wanadi hinwi bo phone berakha. Aboni ulo ang tai waisa je nini wngkha o Umakanto je duty rinai, bono ang phone khai sakha je moti moti bepar nwng ta kiridi. Hwnkhe bo khub strongly bachakha. Am bagwi aro hwnkha khe Roman script bai answer rinai bangkha. Same case Bisramganj o, Bisramganj o bo je chini borok rok tongmani teacher rok, borok bo Roman script ni support ni kok sakha. Bangla bai ma rinai hwnka phuru borok kok tansokha. Bugo Bangla bai rinai hinwi swijak de tongba, de swijak kwrwi. Hwnkhe Bangla bai ma rinai hinwi swijak kwrwi, Roman script bai ma rinai hinwi bo swijak kwrwi. Hwnkhe swijak se kwrwi hwnkhe bongni je muchungmani rithok ta. Jukti phunukha hwnkhe aboni counter jukti ma phunuknai. Hwnkhe abono tai kaisa jagao abo hwnkha khe wngkha o Rani Bazar o. Rani Bazar o ang phone number mankha, mankha bar bar, bar bar contact khlai phano phone tisaliya. Tamo bagwi tisaliya ang sai maliya. Hwnkhe ulo khe khor mankha aro bo mixed. Aro Bangla bai swinai bo tongrwkha, tai Roman script bai swinai tongrwkha. Hwnkhe modi khlaiwi je khobor mamani 50-50 ba 40-60 amtwi rok wnglaikha. Kintu chini target tongmani hwnkha khe, mankha khe 100 ni bisingo 100 Roman script bai no cherairok swi tongo. Phiyaba o message no chwng sogwi rimaliya. Chwng jodi tumungno miyao chwng protekta center o guardian tei bibhinno organization ni adongrok borok kwrwngsa, thansa, budul dulsa dulsa khlai joto jaga no jodi bwchalai tonglaikha hwnkha khe tini motwi wngla khamu. Cherairok phan mankha mo taisa. Hwnkhe teacher rok bo Bangla bai no ma swinai, Bangla bai no ma swinai hinwi pressure rina thangtani borok bo waini uansukna nangkha mo, ari phataro tongo boni buma bupha song. Kiri khamu. Ei je kaisa mental pressure create khlaimani je manwi, abono chini borok rok bujiya. Abo bujina nango. Hwnkhe abono bwskango 24 tarik o dino Kokborok ni, Kokborok porikha tongo CBSE ni. Ang koinai joto chwrairokno, je porikha rinairokno, norok kiriya koroya khlaiwi kunu uanana kwrwi porikha ridi. Roman script bai swidi, Roman script bai norok jodi swithokjakha hwnkhe Roman script bai swidi. Kebo kasonai kwrwi, kebo jodi kasokha hwnkhe loge loge no o jagao no bwchawi objection khlaidi. Hwnkhe tei kaisa kok, regional director bai tei thaisa kok bo salaijak je chini chwrairok English background simi jara phainairok, mane English medium o porai je phainairok, borok to maximum no Bangla siniya, bujiya, hwnkhe Bangla se porimaya hwnkhe borok question paper porimanani kok ya. Hwnkhe aphuru bo regional director sahoka je, je je jagao student rok question bujiglak, o jagao student rokno chubana bagwi khoroksa translator tongnai. Translator ya, actually abo transcriptor. Interpreter. Interpreter tongnai. Bujikha? Hwnkhe chwrairokno abono sao, norok question paper pori maya hwnkha khe, o jagao je duty riwi tongnai, invigilator rok phano wngthong, guard phano wngthong, borokno directly swngdi. Sir, chini thani kintu CBSE regional director ni thani ni simi chini thani wngkha tongo, message rijak tongo je norok chwngno chubana hinwi tong, chwngno kindly bujogwi sadi. Hwnkhe chini borok rok khai kisa mukhang paiya. Chwrairok phano hindi, okrarok phano chini kaisa by birth mukhang paiya wngmani kaisa tongo. Mukhang paiya wngnani kuno kok kwrwi, swngdi. Tamo bagwi hwnkhe abo jibon moronni proshno, kwthang kwthwini proshno. Nini whole life ni career aro simi se chengwi phainai. Am bagwi aro kuno kiri thai kwrwi, lachi thai kwrwi, directly swngdi. Je i question ang pori maya, ano i question poriwi khna ridi, tai abono translate khlai nwng interpret khlai khna ridi. Okay, hingkai abo thangkha kaisa. Tai je chini borok rok duty khlainai, Kokborok sanai rok teacher to kwbangma no tongo, borok duty rok bo khlai. Borokni thani bo chini Roman script for Kokborok choba ni simi koimung. Je o choba chini jotoni choba, nini bo choba. Chwng je je jagao tongo, je je position o tongo, o position o tongwino chini choba no chwng ma khlai lainai. Tabuk norok jerokom media ni borok rok, norok media o tongwi Roman script for Kokborok ni wngwi ya, phiyaba Kokborok ni bagwi norok kok sai tongo. Amtwino teacher rok bo bongni jagao tongwi kebo Bangla bai no swina nangnai hinwi kebo sakha hwnkhe abono loge loge objection riwi ma sanai je phunukdi borok Bangla bai swina nangnai hinwi borok swijak ta. Kwrwi. Counter ma khlainai. Counter jodi khlai maya hwnkha khe chwng jodi lachiwi kiriwi tongkha hwnkhe chwng kulugwi painai. Abono chini message hwnkhe guardian rokno koyo, 24 tarigo nokni bwsa bwtwini porikha rimani jagao kindly norok jotono thanglaidi. Chwngbo kaphranai chini je Kokborokno hamjaknai borok rok, borok bo nokni ganao tongnai. Student organization rokno bo chwng koinai, norok bo jotono thangwi je je school o chini Kokborok sanai nukhungni bwsarok Kokborok subject ni porikha rina thangano 24 tarigo. Borok bwsa tongdi, phataro no achugwi tongdi, kuno gondogol khlai, kuno dorkar kwrwi. Phataro bwsai tongkha kheno abono enough. Sir, norok RSKSU ni bwkhaktwi hinkhe le je je center o exam wngnai aro thangnai bagwi le nwng kuno planning to tong? Planning, planning tongo hwn. Planning to tongo chini. Chwng i wngkha bo Agartala o gana gini o je jaga o chwng thangwi mano se, karon chini to limited workforce, limited wngkha manpower. Chwng Agartala ni gana gana o chwng tongnai. Hwnkhe je list, wngkoni list, examination center list, examination center list, wngkoni 12 ni bagwi je examination center list ang to ani Facebook o share khlaiya diba? Amtwino share khlaijaknai. Hwnkhe aswkno kok, chini choba, chwng kwplai wngnai, chwng poito tongo. Tam bagwi hwnkhe, taklai se puila CBSE o Kokborok habo. Hwnkhe poilani bisio no Roman script bai swijak answer script kwbang hinwi khlai phunukma kha hwnkhe khalibo chwng teisa kok satogo. Aswkno hambai.